Prawda? Czy pierniczenie? Jak się żyje, wie pan, tak pod wiatrakami? Lat żyje, jakoś dobrze mi się żyje. Chłopaki, przeszkadza wam to? No, mi tam też nie przeszkadza, żadnego szumu. Wolę to niż jakoś, żeby była, wie pan, elektrownia węglowa czy coś. No, a tutaj ani nie śmierdzi, ani nic, to. By przeszkadzało, to byśmy się wyprowadzili stąd. Ale co, nie wyprowadzacie się? Nie, jest dobrze jak jest. A nie ma tak, że tam słońce Nic. gdzieś przechodzi i cień jakiś pada? No bo to no jest kawał łopaty. No, weźmy pan sobie wyobrazić, wschód słońca, wiatraki, co to przeszkadza? To nie przeszkadza. Wie pan, ja się śmieję, bo tu już raz byli i właśnie z telewizji No. mówili takie jakieś zabobony, że tu ptaki nie latają, nie chłopaki, że tu ptaki nie latają, zwierząt nie ma, coś tamtego. Dzieci normalne się rodzą, ptaki latają, zwierząt jest pełno pod wiatrakami. Jakoś to No dobra. zabobony, bójdy.